Halo teman-teman, kita sudah di pesisir sungai. Lihat banyak bebatuan teman-teman. Ayo kita cari mainan. Siapa tahu kita dapat mainan ya teman-teman. Ayo kita mulai. Wih, lihat ini ada gundukan pasir teman-teman. Wadidaw. Kira-kira ada mainannya enggak ya? Wih, ada gunung pasir. Wih, itu sudah terlihat teman-teman. Wih, ada warna biru-biru gimana itu? Wadidaw. Wih, dilihat. Ini ada mainan. Wih, warna biru, kira-kira apa ini, mainan apa ya teman-teman? Wow. Ayo kita coba bersihkan. Widih. Widih. Ini ada lagi. Wah. Wih, kita bersihkan dulu gunungannya. Kira-kira isinya apa ya teman-teman? Wow. Wadidaw. Wih, lihat. Ini ada warna biru teman-teman. Wih, ayo kita ambil. Wadidaw, lihat. Di dalam banyak sekali. Wow, kita cuci ini dulu ya. Kira-kira ini mainan apa? Cuci sampai bersih. Wow, kita dapat kereta teman-teman. Wih, kereta Thomas. Wih, keren sekali. Ayo kita gali-gali. Di dalamnya terisi apa ini? Wadidaw, lihat. Wih, ini ada yang warna merah teman-teman. Wow, warna merah. Wih, kita cuci dulu. Wow, kita dapat mobil box. Oh, keren sekali. Coba kita gali lagi. Wah, widih, ini panjang sekali teman-teman. Wow, lihat. Widih, sampai ke sini teman-teman. Wih, panjang sekali. Ayo kita ambil. Wow, lihat. Ini panjang sekali. Kita cuci dulu ya. Wah, kita dapat mobil bus teman-teman. Widih, ada bus telolet. Wah, keren sekali. Wih, ayo kita gali lagi. Wadidaw, lihat. Ini ada yang warna kuning. Wow, di dalam ada yang warna merah. Wah, kita bersihkan ini dulu teman-teman. Wih, wadidaw, lihat. Kita dapat bus Lani, temennya Tayo. Wih, keren sekali. Wah, kita bersihkan yang ini dulu. Wih, dilihat, berpasir sekali. Kita cuci dulu. Wih, kita dapat mobil pemadam kebakaran. Wah, keren. Lanjut kita bersihkan yang ini teman-teman. Wow, kita dapat truk Pertamina. Wih, keren sekali. Wadidaw. Lanjut kita gali lagi. Wah, banyak sekali. Widih, lihat. Ada merah, ada biru. Ini ada yang hijau teman-teman. Oke, kita bersihkan yang biru dulu. Wah, kira-kira ada mainan apa ini? Widih, kita dapat bus Tayo. Tadi ada Lani, sekarang ada Tayo. Wah, lanjut kita bersihkan yang hijau ini teman-teman. Wih, lihat, ini sangat berpasir. Wadidaw. Wih, kita dapat Jeep Off-road teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan di sini semuanya, nanti kita bawa pulang. Wih, kita bersihkan yang ini. Wow, kita dapat truk tangki. Keren. Lanjut kita bersihkan yang warna kuning. Wow, ini kira-kira ada mainan apa ini warna kuning? Wih, kita dapat Jeep Off-road lagi warna kuning. Tadi ada warna hijau, sekarang kita dapat yang kuning. Lanjut kita gali. Wah, kita gali dulu yang ini. Wih, dilihat besar sekali ini teman-teman. Warna merah, besar-besar. Kira-kira mobil apa? Wah, kita dapat mobil box atau mobil box truk. Wih, keren sekali teman-teman. Wih, warna merah. Wow, lihat ada pak supirnya. Wih, keren. Pokoknya kita dapat mainan, kumpulkan di sini semua dulu ya. Nanti kita bawa pulang.
Ayo kita gali lagi. Wah, lihat. Ini masih ada lagi. Widih. Ayo kita bersihkan di air. Wow. Kita dapat mobil truk cakruk. Wih, keren sekali. Kita gali lagi, teman-teman. Widih, ini ada yang warna putih. Wow. Kira-kira ini kita dapat mainan apa ini? Wadidaw. Kita dapat mobil patroli. Patroli polisi. Wah, keren. Kita gali lagi, siapa tahu masih ada. Widih, ini ada lagi. Wow, ini ada yang panjang, teman-teman. Wididaw. Wow, kita dapat truk tangki, teman-teman. Wah, truk tangkinya panjang sekali. Wih, keren-keren. Ayo kita gali. Kira-kira ada mainan apa ya? Wih, lihat, ini sudah terlihat bannya. Wow, wih, bannya ada 2. Wow, ini ada rodanya lagi. Wah, kita gali dulu, teman-teman. Wah, besar sekali. Wih, ini putih. Ayo kita angkat. Wah, susah sekali, teman-teman. Kita gali dulu. Wadidaw. Kira-kira mainan apa ini? Besar sekali. Wah, wah, kita bersihkan dulu pasirnya. Wih, banyak sekali pasirnya. Wah, sampai terlepas, teman-teman. Wah, lihat. Kita dapat mobil. Ini mobil apa, teman-teman? Wih, ada tulisannya dam. Wah, berarti ini. Wih, ini ada tulisannya truk. Ini ada tulisannya dam. Wah, ini namanya truk dam. Wih, keren sekali, teman. Lihat. Wow, kita cuci dulu pasirnya biar bersih, teman-teman. Wih, kita siram-siram dulu ya, atau kita goyangin di sini biar pasirnya hilang. Wow, lihat, teman-teman, kita dapat dump truck. Wih, keren sekali kan? Wadidaw, lihat, keren sekali, teman-teman. Oke, kita kumpulkan di sini juga. Lanjut kita gali lagi. Wow, lihat, ini ada yang warna orange. Wow, ini ada rodanya juga, teman-teman. Wadidaw, kira-kira ini mainan apa ya? Kita gali-gali dulu. Wadidaw, takutnya terlepas semua nanti. Wah, susah sekali. Ayo kita gali terus sampai pasirnya hilang, teman-teman. Wah, nanti baru kita cuci biar bersih. Wadidaw, banyak sekali. Widih, kita dapat dam lagi kayaknya nih, teman-teman. Wah, lihat, kita dapat dam lagi. Oke, kita cuci. Cuci sampai bersih, teman-teman. Wadidaw, kita siram-siram. Wow, kita dapat dump truck lagi. Wih, dump trucknya dapat 2, teman-teman. Wih, keren sekali. Kita kumpulkan di sini ya. Lihat, kita dapat 2. Wih, mainannya sudah dapat banyak sekali, teman-teman. Oke, ayo kita gali lagi. Siapa tahu masih ada mainan yang tertimbun. Wah, kita gali-gali. Siapa tahu masih ada mainannya. Wah, ini sudah nggak ada lagi, teman-teman. Wih, lihat, kita sudah dapat banyak sekali. Wow, mainannya keren-keren. Oke, teman-teman, videonya cukup sampai di sini dulu ya. Salam sehat selalu, teman-teman. Dadah.